Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein ad. Jerbal 2:1 ej ba, ke ej jet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin im eṃṃakūt an juon ainikien jān lañ āinwōt ainikien kōto ko reḷḷap buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lọkọ rourur rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnono kōn elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Hallelujah. Kōrā in ṃool raar itok im tōkeakij. Jenaaj jar. Irooj, bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok, kile eok im kautiej eok, kōttāik eok iṃaan mejaṃ Irooj Anij Jemem ilañ, būruōm ḷōmṇak ko aō. Jar Irooj Anij Jemem ilañ, Irooj Anij Jemem ilañ kōn eṃṃakūt kōn kajoor in aṃ Irooj Anij Jemem ilañ. Jetōb Kwōjarjar ilo service in ilo buñūn in Irooj Anij Jemem ilañ. Ilo am naaj deḷọñtok Irooj Anij Jemem ilañ, kōmin jet ro kōmin empty Irooj Anij Jemem ilañ, kōmin jet ro Irooj Anij Jemem ilañ. Ilo am itok im kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool Irooj Anij Jemem ilañ. Jetōb Kwōjarjar kobrak bōro ñan bōro Irooj Anij Jemem ilañ. Kōṃṃan bwe Irooj Anij Jemem ilañ, ilo an armej rein deḷọñtok Irooj Anij Jemem ilañ, O Irooj Anij Jemem ilañ, ren eñjake kajoor eo aṃ Irooj Anij Jemem ilañ. Jetōb Kwōjarjar kōmij jar Irooj Anij Jemem ilañ. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kemour ro Irooj Anij Jemem ilañ, renaaj kemour Irooj Anij Jemem ilañ ilo rainin Irooj Anij Jemem ilañ. Eṃṃakūt kōn kajoor eo aṃ Irooj Anij Jemem ilañ. Ilo am deḷọñtok Irooj Anij Jemem ilañ, kōmin meḷọkḷọk men otemjej Irooj Anij Jemem ilañ. Ak kōmin itok Irooj Anij Jemem ilañ ilo am lewōj kōm iṃaan mejaṃ ilo am kōttāik kōm Irooj Anij Jemem ilañ. Jetōb Kwōjarjar kobrak kōm Irooj Anij Jemem ilañ. O Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kajjitōk Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Miracle, signs and wonder bwe en bōk jikin Irooj Anij Jemem ilañ. O Irooj Anij Jemem ilañ, kajjitōk kōn Jetōb eo aṃ Irooj Anij Jemem ilañ, rein im rej live im rej tune in Irooj Anij Jemem ilañ, ren eñjake eok Irooj Anij Jemem ilañ, naan eo en diwōjḷọk Irooj Anij Jemem ilañ im tōpar mour kein an armej Irooj Anij Jemem ilañ, ñan lọmọọr eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok, kōmij aikuj eok iien otemjej Irooj Anij Jemem ilañ. Kōmij kūr ñan eok bwe kwōn lotok kōm Irooj Anij Jemem ilañ, kwōn kobrak kōm Irooj Anij Jemem ilañ. Ilo am itok im kabuñ ñan eok, ilo am itok im nōbar ñan eok, kwōn eṃṃakūt jān bōro ñan bōro Irooj Anij Jemem ilañ. Ta ko im rej bōktok Irooj Anij Jemem ilañ, kwōnaaj cancel Irooj Anij Jemem ilañ. Kwōn kōṃṃan bwe ren jānij Irooj Anij Jemem ilañ im oktak Irooj Anij Jemem ilañ. Kobrak er kōn Jetōb eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar. Ij jar ilo etan Nejūṃ Jisōs ij ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Jenaaj jar kōn finance, 3 million ilo Maui aolep allōñ, 20,000 ilo Springdale aolep wiik, 30,000 ilo FIC aolep allōñ, im kajjojo extension, kōn nōṃba kein rej tōmak kaki im joñan ko me jej tōmak kaki ñan family ko ad. Matu 6:11, letok ñan kōm kijōṃ rainin, Exodus 16, amen. Im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan ren diwōj jān eṃ nuknuk ko im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in maroñ in mālejjoñ er im lale eḷaññe rej ro naan in jiroñ ko. Hallelujah. Kōrā in ralitōk in Hallelujah. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōnke kwōj Jehovah Jireh, kwōj Anij in kake ñan kajjojo iaam ilo am itok iṃaan mejaṃ. Kōmij jar kōn aolepen family kein Irooj ilo Kings Irooj, Marshallese im aolepen worldwide. Ilo aer itok Irooj im lewōj finance kein aer Irooj, mālejjoñ eok. Āinwōt aṃ ba kōmin mālejjoñ eok Irooj ilo jeraaṃṃan ko am. Kōmij jar Irooj bwe kwōn kake ñan er Irooj daily bread ilo rainin Irooj im kōṃṃan bwe ren maroñ in tōpar aolepen aikuj ko aer ilo kapijuknen ko Irooj. Family ko im rej mālejjoñ eok ilo iien jerbej otemjej Irooj ilo am bōktok ine kein im katōki Irooj, kōṃṃan bwe ren joḷ Irooj im ren eddek Irooj kōn 30 im kōn 60 im kōn 100 Irooj. Renaaj multiply Irooj ilo jikin jerbal ko am. ilo kapijuknen ko am, ilo business ko am barāinwōt Irooj. Kōmij jar kōn wūdi idea bwe kwōn letok ñan kōm Irooj. Kōṃṃan bwe peiṃ en maroñ in invent Irooj ta ko kōm maroñ in kōṃṃani. Jabdewōt men ko kōmij loe Irooj im kōm maroñ in kōṃṃani Irooj. Kōmin jab ṃakoko Irooj ak kōmin maroñ in step ṃaanḷọk Irooj. Kōmij jar Irooj im aṃ plant seed Irooj ioon ajri rein nejim Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj ren jeraaṃṃan Irooj. Kōmij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ ioon aolepen armej rein aṃ ilo Kings. Kōmij jar Irooj kōn aolepen rein Irooj im rej bōktok juon ṃōttan joñoul kein aer Irooj ilo kajjojo raan Irooj, ilo kajjojo jerbej, ilo daily seed kein Irooj im ilo life group kein im ilo ministry kein. Kōmij jar Irooj bwe kwōn kake Irooj. Kōmij claim Irooj 3 million Irooj ilo kajjojo allōñ bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām Irooj im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in meet i kōttōpar in Irooj. Kōmij jar Irooj bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj rein im rej leḷọk ilo online Irooj, ilo aer kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj ñan er ilo finance ko aer Irooj. Kōmij jar Irooj kōn finance in an Springdale Irooj. 20,000 Irooj ilo kajjojo wiik bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en flow in Irooj. Kōmij jar Irooj kōn jikin jerbal Irooj ñan ro im rej kappok aer jikin jerbal. Kwōnaaj kake Irooj, kōpeḷḷọk kōjām barāinwōt. Kōmij jar Irooj kōn aolepen extension kein an ri-Ṃajeḷ Irooj. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en deḷọñtok Irooj finance Irooj. Multiplication Irooj ilo kajjojo Sunday Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij lewōj finance in an FIC Irooj. Kōmij jar Irooj bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj im kōṃṃan bwe en deḷọñtok 30,000 Irooj. Kōpeḷḷọk kōjām Irooj im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in diwōjḷọk Irooj ñan kajjojo jikin Irooj. Kwōnaaj bōktok finance Irooj. Letok idea Irooj im letok armej ro Irooj reṃōṇōṇō in jerbal Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am jab likjab. Kōmij lewōj finance kein ilo etan Jisōs Irooj. Jipañ kōm, letok ñan kōm Irooj jeḷāḷọkjeṇ ilo jibboñōn rainin. Kōmij kautiej eok ilo etan Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jouj im jar kōn vision 1200 im vision 500. Im jouj im kajjitōk pein ñan poster in ijin ṃaan, jabōn kōnnaan 4, 29:18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ñan juon jikin, innām armej ro ie rejebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Amen. Hallelujah. Rūkaki Junior, itok tōl kōj. Ej jar. Irooj, kōmij kajjeḷā peim ñan vision in Anij, ke eo kwaar likūt būruon rūkaki rein aṃ. Kōmij jar kōn 1200 vision Anij Irooj. Kōmij tōmak bwe Anij kwōnaaj kōpeḷḷọk kajjojo location ilo mainland in. O Irooj, kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij jar Irooj kōn ijoko ṃōr jañin wōr KC Anij. Kōmij tōmak bwe renaaj peḷḷọk ilo iiō in Anij Irooj. Kwōnaaj raise up elōñḷọk ri tōl Anij ro renaaj itok im fulfill e vision in Anij. Kōmij tōmak kōn eddekḷọk Anij Irooj. Kōmij tōmak kōn 120,000 disciple ro renaaj involve ilo jikin jar Anij Irooj. Anij, kōmij jar kōn ankilaṃ, plan, kwōnaaj letok ñan kōm, letok idea, letok kōpeḷaak ko reṃṃan Anij Irooj ñan kōṃṃan bwe en eddekḷọk jerbal in aṃ Anij ñan tōpar vision in ilo 2025 Anij Irooj. Anij, kōmij jar im tōmak kōn ta in kwōj kōṃṃane, kwōnaaj kōnono ilo būruon kajjojo ri tōl Anij ro renaaj ṃōṇōṇō in willing ñan diwōjḷọk ñan kōṃṃan bwe vision in en fulfill. Anij, kōmij jar bwe kwōn jouj im kake ilo kajutak kein, ṃani in ej overflow ñan kake ilo kajutak kein rūkaki rein rej diwōjḷọk Anij Irooj. Anij, kōmij jar bwe kōminaaj lewōj aolepen vision in Anij iuṃwin tōl kab plan eo aṃ Anij Irooj. Kwe wōt kwōnaaj plan kab karōke. Kōmij tōmak Anij Irooj kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōnaaj kōṃṃan bwe armej ren jino aer kōṇaan involve ilo jabdewōt ministry Anij Irooj. Kwōnaaj kōṃṃan bwe armej ren ṃōṇōṇō in kobatok Anij Irooj. Kōmij jar bwe kwōn kōjerbal kōm ñan tōpar rein ilo kajjojo ilo mainland Anij Irooj. Anij, kōmij tōmak kōn vision in kwaar likūt būruon Doctor Marocco im Pastor Colin Anij bwe enaaj fulfill ilo 2025 Anij Irooj. Kōmij jar kōn elōñḷọk cell group Anij Irooj. O Irooj, kōmij tōmak kōn eddekḷọk Anij Irooj. Kōmij lewōj vision 500 Anij Irooj. 500 campus enaaj bōk jikin Anij Irooj. Anij, kōmij jar kōn elōñḷọk rūkaki im kōrā in rūkaki, tikōn im kōrā in tikōn im member Anij Irooj, ro renaaj wanlōñtak im step in im ba aet, ña ikōṇaan diwōjḷọk im kwaḷọk kōn good news eo Anij Irooj. Anij, letok ñan kōm kajoor, letok ñan kōm peran Anij Irooj. Irooj, kōṃṃan bwe kōmin abṇōṇō kōn vision in Anij. En wōr juon būruon kōṇaan diwōjḷọk ñan tōpar tōpar ro im rej pād ilo marok Anij Irooj, ñan fulfill 30,000 Anij Irooj, ro renaaj kobatok ilo jikin jar Anij Irooj. Anij kōmij kokobaikwōj Marshall Island Anij Irooj. Kōmij kobaikōj Pacific Islander Anij Irooj. O Irooj kōmij kobaikōj aolep kajjojo nation Anij Irooj. Anij kōmij jar kōn vision in Anij Irooj. Ṃani enaaj overflow ñan kake ilo jabdewōt wāween Anij Irooj. Irooj koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Eḷapḷọk aṃ jipañ rikaki rein jinem im jemām Anij Irooj. Letok ñan erro idea. Letok ñan erro plan ko reṃṃan Anij Irooj. Ñan fulfill ta in ej bōk jikin Anij Irooj. Irooj ña ij jar kōn kajjojo extension bwe renaaj jino aer kadedeḷọk jerbal kein aer Anij Irooj. Ilo ankilaaṃ wōt Anij Irooj. Kōjeraaṃṃan bōro otemjej Anij Irooj. Ro rej lo vision in Anij Irooj. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jouj jenaaj jar kōn building project. Im ñe elōñ, jouj jenaaj wōnṃaantak im represent e building kein kajjojo. Jouj im wōnṃaantak im building ko kwōj jar kake, wōnṃaantak. Amen. Kauai, Fayetteville, Shanty Town, Springdale. Ña ij tōmak iiō in ej diwōjḷọk rikaki rein wōj. Jenaaj aikuj bar building ñan rikaki rein kajjojo. Im jikin me rej jañin dedeḷọk. Im Deacon Andrew, tok im tōl kōj. Sam 127 ej ba, eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān an ro rej ekkal. Amen. Jouj jenaaj jar. Jitōñtok armej rein ijin ṃaan. Kōmij aikuj eok Anij ñan kalōk men otemjej. Kōmij jab maroñ e men kein Anij im ejjeḷọk meḷeḷe ippaṃ im ejjeḷọk jeḷā ippaṃ im ejjeḷọk kapeel ippaṃ. Eḷaññe kwōban pād ilo men kein kōmij kōṃṃani Irooj im ejjeḷọk tokjān aṃ bōk aṃ kōmaat aṃ maroñ bwe men kein ren alikkar. Ak kwe eo kōmij kile eok bwe kwōn kōṃṃan men kein im kwaar jino men kein jān jinoin aṃ meḷeḷe kaki. Kwaar kalōk men kein ṃokta jān am loi Irooj. Kwaar kalikkar men kein ṃokta jān an armej bōki im oni kaki Irooj. Kwaar kōṃṃani men kein jān jinoin an laḷ in, an armej lo laḷ in im jutak ioon laḷ in im claim i men kein bwe rej ba aer ak Anij kar aṃ wōt jān jinoin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn building kein Irooj im renaaj dedeḷọk im alikkar ke ewōr juon Anij eo ej kōṃṃan men otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn men otemjej. Men in jeraaṃṃan kein kōmij jeraaṃṃan kaki. Eḷaptata men kein kwōj letok ñan kōm Irooj. Kōmij lewōj building kein. Rein renaaj ṃōṇōṇō in bōk kuṇaer. Rein renaaj volunteer. Rein renaaj kōṃṃan bwe men kein ren alikkar Irooj. Kakajoor ānbwinnier. Leḷọk ñan er ḷōmṇak ko reṃṃan. Kobrak būrueir kōn iọkwe eo aṃ Irooj. Bwe ren kalōk men kein. Ke ewōr juon Anij eo ej kalōk men otemjej. Lewōj armej otemjej ro renaaj bōk kuṇaer Irooj. Ajri rein me rej jañin meḷeḷe kaki. Rein jibūm rej jañin kar meḷeḷe kōn men kein. Renaaj rūttoḷọk kake im loi im jeḷā ke ewōr juon Anij eo ear kōṃṃan men kein jān jinoin an armej meḷeḷe kaki Irooj. Lewōj building kein ilo jabdewōt extension Irooj. Ilo etaṃ Jisōs. Amen. Jouj jemaroñ ke jitḷọk ñan poster in jān lọkōn im jar kōn pastor rein ad. Our global senior pastor, Doctor James Maragum, Pastor Colin, im leadership in an, Pastor Tajen, Pastor Pete, leadership in aerro. Im rikaki Jien, itok im tōl kōj. Wōn enaaj liaakḷọk ro im eṃōj an Anij kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk ke ejjeḷọk ruo er. Rom 8:33 ej kwaḷọk. Sam 91:11 ej ba, im Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ie ḷọk. Amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar. Jouj jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool Irooj Anij kōn aṃ bar oktak men eo aṃ bwe kōmin rujḷọk im lo aolep men in kōṃanṃan kein im jeḷā ke kwe wōt kwōj Anij im ejjeḷọk bar juon anij ijellọkūṃ. Irooj Anij, kōmij kuktok ilo jibboñōn in rainin im kotak unin jar in juon Irooj Anij. Ilo am kotak Doctor Maragum family Irooj Anij. Irooj Anij, koṃṃool kōn Doctor Maragum family Irooj Anij. Irooj Anij, ña ij jar ilo jibboñōn in rainin bwe ijo enaaj rujḷọk ie Irooj Anij, Irooj Anij, ña ij jar kōn ṃōk ilo ānbwinnin Irooj Anij. Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn bōkḷọk ṃōk Irooj Anij. Download revelation kāāl Irooj Anij. Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk mejān reiṃaanḷọk, leḷọk ñan e vision ko rekāāl Irooj Anij. Irooj Anij, ña ij jar im aje wōj ajri rein nejierro, jibwierro Irooj Anij, ilo aer jutak ilikin jineer im jemāer kōn ta in im kwaar kūr erro ñan e Irooj Anij. Irooj Anij, ña ij jar im aje wōj Doctor Maragum Irooj Anij. Im karijer, Pastor Colin Irooj Anij, ñe ewōr nañinmej ilo ānbwinnierro Irooj Anij, Irooj Anij ña ij jar kwe wōt kwōj aṃ Anij in kemour im ejjeḷọk bar juon jikin kōm maroñ kooṇe ijellọkin kemour eo aṃ Irooj Anij. Irooj Anij koṃṃool kōn Pastor Tajen im Pastor Pete Irooj Anij. Irooj Anij ña ij jar im ajewōj erro ilo jibboñōn in rainin Irooj Anij. Irooj Anij ña ij jar bwe kwōn bōkḷọk ṃōk jān ānbwinnierro Irooj Anij. Leḷọk ñan erro Irooj Anij kajoor peran ilo ānbwinnierro Irooj Anij, barāinwōt leḷọk ñan erro mejān reiṃaanḷọk vision kāāl Irooj Anij. Ajewōj aolep trip kein aerro Irooj Anij, ijoko erro ej ilọk ieḷọk Irooj Anij. Ña ij jar bwe jān trip kein aerro armej enaaj itok ñan lọmọọr Irooj Anij. Irooj Anij ña ij jar im ajewōj leḷḷap in jinerro im leḷḷap in jemāerro, ajri rein nejierro im jibwierro Irooj Anij, kapijuknen in aerro ilo aerro eṃṃakūt Irooj Anij. Irooj Anij ña ij jar kōn safety, kōjparok eo aṃ ioon family in Irooj Anij. Koṃṃool kōn Iṃaikta family Irooj Anij. Koṃṃool kōn ke ñe ear jab aeto aerro Irooj Anij, innām kōm ban kar pād ijin āinwōt in rainin. Irooj Anij ña ij jar im ajewōj erro ilo jibboñōn in rainin. Ij jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en tōl erro ilo rainin Irooj Anij. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Amen and amen. Jouj jen jar kōn ministry kein kajjojo. Jouj im wōnṃaantak im represent ministry eo kwōj jerbali. Stewardship Connect, 24/7 bus, ajri, youth. Amen. Greeter, attendant, eṃṃaan, kōrā, keeper of the house, stewardship, music, media. Im jouj im wōnṃaantak represent e ministry eo kwōj pād ie. Jouj jen jar kōn ministry kein im include aolepen generation. Jān ajri ḷọk ñan young adult. Amen. Diane, tok im tōl kōj kajjojo. Kajjitōk peim, ro rej jijet ilo chapel. Kajjitōk peim. Okay, let's pray. Dear Heavenly Father, I thank you and I honor you, Lord, for the callings that you have put in our lives, God. I thank you for the ministries that you have chosen us to be in, God. And I thank you for the attendance ministry, God. I thank you for stewardship, God. I thank you for usher ministry, God. Men and women's, Lord, kids ministries and youth ministries, young adult, God. I pray that you continue to be with us and lead us, God. Let us be spirit-filled people and be led by your Spirit, God. And I pray for the kids, God. I pray that you be with them in school, Lord. I pray that kwōn orore ajri rein ilo jikin jikuuḷ Irooj Anij, and I pray that you be with them, protect them from any harm, anything the devil has planned, God. I pray that you continue to give us your knowledge and wisdom, Lord, as we continue to lead your ministry, God. Be with us and help us and lead us, God. I pray that you be with the generations, God, and just help us break through this generation. And I just pray for these ministries, and I just pray that you give us your knowledge and wisdom, Lord. Help us in Jesus' mighty name. Hallelujah. Ewōr jet ej nañinmej, jouj im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Im ewōr eṇ kwōj kōṇaan jutak ilo etan, wōnṃaantak ñan ijin. Jenaaj include rikaki rein ad im rej nañinmej im rej struggle ilo ānbwinnier. Jenaaj jar bwe Irooj en release er jān nañinmej. Rikaki ro, kōrā in rikaki ro. Im jouj jenaaj jar. Amen. Kōrā in rikaki Momira, itok im lead e kōj ilo jar kōn nañinmej. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jar Irooj Anij Jemem ilañ im kōtḷọk wōj Irooj Anij Jemem ilañ rein im rej nañinmej Irooj Anij Jemem ilañ. Lewōj Minister Menaje Irooj Anij Jemem ilañ, ijo ej pād ie Irooj Anij Jemem ilañ. Jar bwe Anij kwōn completely healing Irooj Anij Jemem ilañ kōn bōtōktōkin Jisōs. Ij jar kōn depit ko 39 jān ioon ṃōñā ñan lọpiden neen Irooj Anij Jemem ilañ. Kwōnaaj rise up Irooj Anij Jemem ilañ. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon Irooj Anij Jemem ilañ. Minister Pese Irooj Anij Jemem ilañ. Kōrā in rikaki Nerti Irooj Anij Jemem ilañ. Ña ij jar bwe kwōn completely healing, by the stripe they heal in Jesus' name Irooj Anij Jemem ilañ. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Lewōj aolep rein Irooj Anij Jemem ilañ rej wōnṃaantak kōn nañinmej kein Irooj Anij Jemem ilañ. Ña ij jar Bwe Irooj Anij Jemem ilañ kwōn kemour er Irooj Anij Jemem ilañ. Kwe juon Anij in kemour Irooj Anij Jemem ilañ. Kōrḷọk er Irooj Anij Jemem ilañ ilo jibboñōn in rainin Irooj Anij Jemem ilañ. Kemour er kōn 939 Irooj Anij Jemem ilañ. O Irooj Anij Jemem ilañ, bōtōktōk im Jisōs. Kemour er jān ṃōñā er ñan lọpiden neer Irooj Anij Jemem ilañ. Ña ij tōmak Irooj Anij Jemem ilañ ilo aṃ errā Irooj Anij Jemem ilañ im lōke wōt eok Irooj Anij Jemem ilañ bwe kwōn kemour er Irooj Anij Jemem ilañ kōn nañinmej kein Irooj Anij Jemem ilañ. Ejjeḷọk aṃ kajoor im maroñ ak Anij kwe wōt kwōj Anij in kemour. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist ij ba koṃṃool wōt. Amen. Amen. Jenaaj jar kōn men in aikuj kein ad. Im 1 Chronicle 16:11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ, kabuñ ñan e iien otemjej. Pilipai 4:19, innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj an Irooj Jisōs Kraist. Amen. Kwōnaaj lewōj wōt peiṃ, jitōñwōj wōt armej ṇe turuṃ im jar kake. Amen. Jenaaj jar kōn doon. Im kwōmaroñ jab jibwe pein, kwōmaroñ kotak wōt armej ṇe ej pād wōt turuṃ. Jenaaj jar. Irooj Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Irooj Jemem ilañ ilo aṃ itok ñan jeṃḷọkin iien in Irooj Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwe juon Anij eo me Jehovah Jireh Irooj Jemem ilañ. Kiiō kōmij itok Irooj Jemem ilañ im claim-i daily bread Irooj Jemem ilañ, letok ñan kōm kijem rainin Irooj Jemem ilañ. Irooj, ña ij jar Irooj Jemem ilañ bwe kwōn kōjeraaṃṃan rikaki ro aṃ Irooj Jemem ilañ, men in aikuj kein aer Irooj Jemem ilañ, pād ippāer Irooj Jemem ilañ. Jabdewōt ta ko rej kōṃṃani rainin Irooj Jemem ilañ, kwōnaaj kake ñan er im kabwe Irooj Jemem ilañ ñan rikaki rein aṃ Irooj Jemem ilañ. Pād ippāer im kōjeraaṃṃan er, kōrọọl armej in tu-anmiiñ im armej in tu-anbwijmaroñ im aolep rein rej tune in ilo Facebook Live Irooj Jemem ilañ. Kōmij jar Irooj Jemem ilañ kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk im ilo am deḷọñtok Irooj Jemem ilañ. Jerbal ko kōmij kōṃṃani rainin kwōnaaj kōjeraaṃṃani Irooj Jemem ilañ. Ro rej ilọk ñan jikin jerbal Irooj Jemem ilañ, jouj Irooj Jemem ilañ im pād iṃaan iaḷ kein aer im kōjeraaṃṃan er Irooj Jemem ilañ, oror er ilo aer pād ilo jikin jerbal Irooj Jemem ilañ. Im kōmij ajewōj kōm kajjojo ilo rainin Irooj Jemem ilañ, letok ñan kōm divine connection Irooj Jemem ilañ bwe kōmin maroñ share gospel eo ñan juon ilo rainin Irooj Jemem ilañ. Kōjeraaṃṃan kajjojo ilo rainin, kōjparok būruōm Irooj Jemem ilañ im kake ḷōmṇak ko am Irooj Jemem ilañ. Kōṃṃan bwe Irooj Jemem ilañ naan in aṃ Irooj Jemem ilañ en romaak ilo mour kein am bwe en rome ro jet ipeḷaakim im ro jet ipeḷaakim enaaj rome ro jet ipeḷaakier Irooj Jemem ilañ. Āindein kōmij jar ilo etan Jemān, Nejim im Jetōb Kwōjarjar aṃ. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Im Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo rainin. Amen. Baj kōjjeḷā jān King's Kids, ñe kwō tok im check out i ajri lijim, ak kwō itōn check in. Ṃōjin wōt emaroñ, like, 6 jimattan, kōnke 6 jerbal ilo 6 awa ilo Wednesday, right, Pina? 6, right? Oh, 6:30. So, like, around 7, the armej eṇ bwe check in is gonna end up being involved with kids. So in order for you to come in and check in your kids, there's gonna be a doorbell, and it's gonna be with the sign. It's gonna say, "Ring the bell if you need us." It's gonna be outside of the door. I have to keep that door locked because that's why I have people there. But from now on, that doorbell, you're gonna ring it, and then we're gonna come to you. Elōñ ameañ make, like, there's a ringer for us. So if you guys need us, that's the doorbell that you guys are gonna use. From now on, ñe kōmeañ pād ilo Rodeo, that's gonna be the doorbell. Just wanted to let you guys know. That way you don't just leave your kids and then, you know, they're over there like, "Why is the door locked?" But yeah. Thank you. Ekwe 6 jimattan jerbal, Rūkaki in enaaj kwaḷọk ñan kōj. Jab ruṃwij, ministry ko epeḷḷọk opiij eṇ, 8 ñan 5. 6 pukot kein jerbal ko aṃ, ejjab ilo 6 awa. Ekilōk opiij eṇ ilo 6 awa. Ñe kwōj pād ilo ministry, ilo kajjojo extension ko, eṃōj ejjeḷọk men eṇ kwōj kōṃṃan.